Lewis at Trydl mlaen at Frater, dim cam sefyll, lan trod gan Frater, a Gavin Jones sydd yno, a Jones sydd yn rhoi Rhydaman ar y blaen yn gynnar yn y gêm, a Lee Trundle a'r bas allweddol mlaen at Frater. Na'r Frater ddim sgorio, fe nath e daro'r bêl yn erbyn Cochlen. Gavin Jones os yno. Dyma Lyfridge, sgwar fan hyn, at Samuel ar ergyd. A'r arbediad yn un dda gan Craig Morris yn y gôl. Lyfridge. Wrth i fod yn rhedeg at amddiffynwyr. Cop at Smith. Samuel o'i flanau, mae'n anwybyddu Samuel yn mynd am Paca! O, dyna chi arbediad ragorol, croesiad gan Smith, y peniad gan Paca, ond am arbediad gan Craig Morris yn y gôl. Dim trosedd yn erbyn Lewis. Lewis wedi parhau a'i rediad. Mae'n casglu'r bêl. O, tacl bwysig gan Parry. O, mae'n esbonach dyma Trundle. Trundle am yr ail. Dim amheuedd. Rhydaman yn dyblu mantais. Chweched gôl yn y gyngrair i Lee Trundle. Diwrnod ar ôl dathlu 22 oed. Mae'n dyblu mantais Rhydaman. Zach Brown yn taro'r postyn ac mae mewn i Llanelli a maen nhw'n ôl yn y gêm. Brown yn taro'r postyn ac yna heibio i Craig Morris. Llanelli 1, Rhydaman 2, gêm on. Fisher yn erbyn Clark, mae hwnna'n bas wych, mlaen at Jenkins. Jenkins yr eilydd! Ar drydedd i Rhydaman. Y bas drwodd yn berffaith gan Fisher. Nath e ddenu Cochlen oddi ar ei linell ar ergyd Ishel. A mae'r mantais nôl yn 2 gôl. Trundle, y bas ymlaen at Jenkins, dim cam sefyll. Jenkins i selio'r fuddigoliaeth o gwmpas Cochlen. A Lee Jenkins, 4 i Rhydaman. 3 pwynt i'r fyddin di a Gwen, a maen nhw yn mynd yn ail yn y gyngrair heno. Gwych gan Jenkins, ond y bas yn berffaith gan y seren Trundle. Nath Jenkins y gweddill erbyn 20 glwb. 10th successive league victory and against your illustrious neighbours. You must be delighted with the performance of the boys tonight. Yeah, we had a game plan, and I can't thank the boys enough for executing it exactly how we wanted. We knew we would be without the ball, but we sat in, defended, and the reaction I was pleased with when they brought it back to 2-1 and we kicked on then. And you know, I have to take my hat off to a substitute as well, who made a huge difference. Matthew, buddigoliaeth swmpus i chi yn erbyn yr hen Elin. Sut deimlad oedd hi yn yr ystafell newydd ar y diwedd? O, gret. Ti'n bod pawb, god, ni wedi bod lawr mewn lot o weithiau. Ni wedi colli'n drwm, so i cael y buddigoliaeth hwnna. Mae gyd o'r boys yn jump for joy fel nhw'n gweud, ie. Oedd hi'n gêm o safon dda iawn fyd. Beth mae Lee Trundle yn dod, chreu'r o'i safon Sut yw ei chwarae gyda rhywun fel? Mae wedi bod yn gret, dim dim ond ar y cael yn off y cael hefyd. Mae'r quality'n dangos, ti'n gwybod, ti'n chi rôl o bel mewn i fe, mae jyst yn stico rydyn, mae fe'n neud yn rwyddach i pawb arall sy'n chwarae, so mae wedi bod yn gret. A beth yw uchelgais y clwb? Ydy darchafiad yn opsiwn i chi? Wel, game by game, so I'm credu ni di actually play i fynd lan. So, deith ni lan i'r division un blwyddyn diwetha am y tro cynta, mewn wedi 20 mlynedd, so beth i ni'n trial neud yw just sefydlu ein unan ni yn y gyngrair un, a mynd just o dymor really, ar y pwynt un, anyway. A un gair am y cefnogwyr, 800 o bobl yn gwylio'r gêm, hanner nhw o Rhydaman, gêm ddarbu fawr, ond oedd y wyrgylch yn wych. Chwarae teg, maen nhw wedi bod yn gret, gytre, bant o gytre, maen nhw'n gwneud waniaeth, maen nhw'n definitely gwneud waniaeth, a'i chwaraewyr i ware hefyd, mae'n neis, mae fe'n experience neis i pawb i ware gyda, so bod stand, ti'n stand, really. Yeah, so it was a great win, and you know, on a personal level, I want to dedicate that to my mother, my Uncle Gareth, who we've had a hard week
personally. So, you know, that's put a smile on my face for the night, and that win is for them. Diolch.